สวัสดีนะคะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะนักอ่านนะคะแล้วก็เด็กๆนะคะที่กำลังรอนะคะพูดคุยนะคะวันนี้กับผู้เขียนและผู้ว่านะคะหนังสือที่เป็นที่รักนะคะของเด็กชาวฟินแลนด์แล้วตอนนี้ก็มาเป็นเพื่อนรักของเด็กๆชาวไทยด้วยนะคะหนังสือชุดตาตุและปาตุนะคะวันนี้เราจะได้พบกับคุณซามิตอยโวเนนและคุณไอโนะฮาวุไกเนนนะคะ งานในวันนี้นะคะทาง TK Park ได้ตั้งชื่อเอาไว้ว่าถอดรหัสนิทานนอกกรอบนะคะซึ่งจุดประสงค์ของงานในวันนี้นะคะก็คือเปิดโอกาสให้เด็กๆนะคะและผู้อ่านนะคะผู้ใหญ่หัวใจเด็กทุกท่านนะคะได้พบกับนักเขียนที่เราประทับใจในผลงานนะคะแล้วก็สำหรับนักเขียนนักวาดชาวไทยนะคะเราก็จะได้เรียนรู้การทำหนังสือวิธีการคิดจากมืออาชีพที่ทำหนังสือที่เป็นที่รักมายาวนานนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มงานกันในวันนี้นะคะดิฉันขอเชิญนะคะท่านรองผู้อำนวยการนะคะสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้นะคะและผู้อำนวยการสถาบันอุทยานการเรียนรู้หรือ TK Park นะคะคุณกิตติรัตน์ปิติพานิชนะคะมากล่าวต้อนรับทุกท่านค่ะค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะค่ะครับสวัสดีครับทุกท่านคสวัสรับดีค่ะครับก็ในนามของสถาบันอุทยานการเรียนรู้ TK Park นะครับวันนี้ก็ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ TK Park ได้ร่วมกับสำนักพิมพ์นาวานะครับในการจัดกิจกรรมถอดรหัสนิทานนอกกรอบนะฮะวันนี้เราก็มีโอกาสได้เรียนเชิญวิทยากรนะครับจากฟินแลนด์เลยนะครับคุณไอโนอาวุไกเนนแล้วก็คุณซามิโตไวเนนนะครับท่านเป็นผู้สร้างสรรค์นิทานภาพมืออาชีพเลยนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงมากได้รับรางวัลเนี่ยมากมายเลย นะครับหลายๆท่านคงจะรู้จักกันดีนะครับวันนี้ท่านก็จะมาแบ่งปันความรู้นะว่าสร้างสรรค์มีที่มาที่ไปกันยังไงนะครับแล้วก็นอกจากนี้เรายังได้รับเกียรติจากนะครับรองหัวหน้าคณะทูตฟินแลนด์ประจำประเทศไทยนะครับคุณมิกะโตมินะครับมากล่าวเปิดงานในวันนี้เช่นกันครับถึงแม้ในวันนี้ TK Park นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็อีกหลายๆแห่งเนี่ยยังเปิดให้บริการเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าโควิดนะครับ แต่ว่าเราก็ยังอยากที่จะเรียกว่าดำเนินภารกิจนะครับในการส่งเสริมการอ่านแล้วก็การเรียนรู้นะครับอย่างเช่นงานเสวนาออนไลน์ในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางรองเอกอัครราชทูตฟินแลนด์ประจำประเทศไทยนะครับสำนักพิมพ์นาวานะครับวิทยากรจากฟินแลนด์นะครับที่ท่านมาร่วมแบ่งปันความคิดดีๆนะครับในการสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ผู้ดำเนินรายการคุณก้อยนะครับกัญชลานาวานุเคราะห์นะครับแล้วก็ หวังว่าพวกเราทุกๆคนที่มานั่งฟังกันในวันนี้เนี่ยจะสามารถนำเอาความรู้เหล่านี้นะครับไปต่อยอดนะครับให้เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นท่านจะเป็นนักเขียนนะฮะจะเป็นนักวาดนะครับหรือว่าเป็นผู้อ่านหรือเป็นผู้ปกครองนะครับจะสามารถเอาแนวคิดดีๆเนี่ยไปปรับใช้แล้วก็เป็นประโยชน์กับพวกเราต่อไปนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะฮะเพื่อว่าเราก็จะได้เรียนเชิญทุกๆท่านกลับมาที่ TK Park อีกในเร็ววันนี้นะครับ Good afternoon, everyone. It is a pleasure for TK Park to collaborate with Nava Publishing and organize the event Thod Rahat Nitan Nok Grob today. I would like to welcome Deputy Head of Mission from the Embassy of Finland, Mika Chomi, and our speakers, Aino Havukainen and Sami Toivonen. As we all know that COVID-19 pandemic has caused significant disruption and hardship in every aspect of our lives. Even if TK Park at Central World is closed, we continue our work in promoting reading and lifelong learning to everyone through an online event today. I would like to thank you, Deputy Head of the Mission, Embassy of Finland, Nava Publishing, our speakers, and also Kunkoi, our facilitator, for joining our event today. And I hope we all learn and collaborate with you more in the future. Lastly, I hope everything will be back to normal soon and we can welcome you all to visit TK Park again. Stay safe and thank you. ค่ะขอบคุณค่ะคุณกิติรัตน์ขอบคุณมากค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณคุณกิตติรัตน์นะคะเดี๋ยวเราก็หวังว่าเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นนะคะเราจะทุกคนจะได้กลับไปที่ TK Park เหมือนเดิมนะคะค่ะต่อไปนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างมากนะคะจากสถานทูตฟินแลนด์ประจำประเทศไทยนะคะพอทุกคนทราบว่าจะเกิดงานเนี้ยค่ะทั้งทางฝั่งไทยทั้งทางฟินแลนด์ทุกคนก็ดีใจมากนะคะแล้วก็วันนี้เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่ท่านรองทูตจะมาพูดกับเรา
ในเรื่องวัฒนธรรมการอ่านของฟินแลนด์แล้วก็เยาวชนนะคะแล้วเป็นโชคดีอย่างยิ่งข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คืออ่าตำแหน่งรองทูตเนี่ยค่ะท่านรองทูตในช่วง6-7 ปีที่ผ่านมาของสถานทูตฟินแลนด์ในเมืองไทยเนี่ยค่ะล้วนเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งสิ้นนะคะ4ท่านหลังนี่เป็นคนอายุ30กว่านิดๆทั้งนั้นเลยนะคะในวงเล็บว่าในครึ่งหนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนรุ่นเนี้ยค่ะเป็นผลผลิตของการปฏิรูปการศึกษาโดยตรงเลยในยุค80และ90ของฟินแลนด์นะคะเพราะฉะนั้นเป็นโชคดีของเรามากที่จะได้ฟังคนที่มีประสบการณ์ตรงนะคะค่ะขอเชิญนะคะplease welcome Deputy Head of Mission from the Embassy of Finland, Mika Tomi, and welcome. And please give a little bit speech about the reading culture of Finland. Yes. Savarikam. Yes. So, dear ladies and gentlemen, fellow fans of children's books, it is my distinguished honor to deliver the opening speech for this event on behalf of Embassy of Finland today. I want to start by a story. Just over a month ago, I was walking on the streets of Helsinki in Finland, about to move to Bangkok. I happened to walk past the headquarters of the biggest publishing house in Finland. On their window, they had the book, the newest Tatu and Batu. This is to say that Tatu and Batu are a huge thing in Finland, and I'm extremely excited that children of Thailand can now have it in their homes in their native tongue as well. I can't personally wait for my own child to grow up just a little bit so he can read Tatu and Batu as well. I grew up in a family of book lovers. My mother was a teacher and an author for children's books herself. My father, who was an engineer, would read to me most nights, moments that I still cherish myself and want to recreate with my own son now. To explain the extent of that books played a pivotal role in my home, consider this. One day my parents learned that a local antique bookstore was going bankrupt. So their logical solution was to buy all the books to their home and store the thousands of books on our shelves. It will not surprise you that they also started their own publishing house. How did I become a diplomat, not a librarian, is still a mystery to me. I read myself, I was read to, and everyone around me read books. We had a house full of books, and luckily we lived in Finland with the best public library system in the world, so I could have all new books all the time. Reading is very important in Finland and in the Finnish schools. Books are read on all grades, stories are told, and reading is encouraged inside and outside the school. Today, children are faced very early on with various stimulative and addictive technologies like TV, phone, tablet, and so on. Every parent knows the temptation of the instant peace and calm that a cartoon on a tablet can provide. But unfortunately, these gadgets are a one-way street. They provide someone else's ready imagination and leave very little space for creativity. We all know how important it is to read books. A quick look into the science literature sheds light to the many benefits of reading to our children. 1, it creates a bond between you and your child and makes children feel secure. 2, it trains listening skills and patience. Thirdly, it expands vocabulary. One study even found that the difference between children that were never read and children that were read 5 books a day by the time they reached 5 was 1.4 million words. Lastly, reading can help prevent problems like aggression, hyperactivity, and difficulty with attention. Now show me a parent who doesn't want to read to their children. This is why the Embassy of Finland in Thailand is organizing a literacy campaign called Book Bridge. It will start in January 2022 and aims to highlight the importance of reading for pleasure by encouraging ways of promoting young children's love of reading. It will be even more important now that schools have been closed for a long time during the pandemic.
In short, our children need books. I want to finish by congratulating the authors, the publisher, the translator, and today's event's organizer for this tremendous milestone. You have done a great service for the learning of the future citizens of Thailand and Finland. Thank you. Thank you again for this invitation. I wish you a wonderful and interesting afternoon, and I hope that all of you will read a lot of books today. Thank you. Yes. Thank you, Mika. Kiitos, Mika. And tervetuloa Thailand. We just came, right? Yes. คุณมิก้านะคะได้กล่าวถึงความสำคัญของวัฒนธรรมการอ่านในฟินแลนด์นะคะจะขอสรุปสั้นๆนะคะคุณมิก้าเล่าว่าคุณมิก้าเองโตขึ้นมานะคะในบ้านนะคะที่คุณแม่เป็นนักเขียนหนังสือสำหรับเด็กด้วยนะคะพอดีเลยนะคะแล้วก็คุณพ่อเนี่ยเป็นวิศวกรแล้วคุณพ่อเนี่ยจะอ่านหนังสือให้ฟังทุกวันนะคะแล้วในบ้านจะหนังสือเยอะมากแล้วชอบรักการอ่านมากขนาดที่ว่าวันนึงคุณพ่อคุณแม่ไปเห็นร้านหนังสือว่าร้านหนังสือเก่าเนี่ยร้านหนังสือมือสองจะเจ๊งก็เลยอยากจะซื้อหนังสือทั้งหมดไปไว้ที่บ้านเลยอารมณ์นั้นเลยนะคะแล้วก็คุณมิกาบอกว่าเดือนที่แล้วเนี่ยได้ก่อนที่จะมาเมืองไทยคุณมิกาเพิ่งมาประจำที่เมืองไทยนะคะได้เดินผ่านสำนักพิมพ์แห่งใหญ่แห่งหนึ่งที่ฟินแลนด์แล้วก็เห็นหนังสือตาตุปาตุเล่มใหม่ออกมานะคะแล้วก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากที่หนังสือเด็กนะคะมีความสำคัญนะคะคุณมิกานะคะยังได้กล่าวถึงประโยชน์นะคะของการอ่านนะคะว่าการอ่านกับเด็กๆนะคะว่าทำให้เกิดความผูกพันกันในครอบครัวนะคะทำให้เกิดทักษะการฟังนะคะและความอดทนนะคะในตัวเด็กๆแล้วก็สร้างคำศัพท์ใหม่ๆนะคะโดยคุณมิกาได้ยกตัวอย่างงานวิจัยนะคะว่าถ้าเด็กที่อายุต่ำกว่า5ปีเนี่ยอ่านหนังสือวันละ5เล่มนะคะเมื่อถึงอายุ5ปีเด็กคนนั้นจะมีคำศัพท์ถึง1,450,000 คำนะคะแล้วคุณมิกาก็ยังได้กล่าวถึงโครงการของสถานทูตในอนาคตนะคะซึ่งสถานทูตฟินแลนด์จะทำเรื่องการอ่านนะคะชื่อโครงการว่า Book Bridge นะคะหรือว่าสะพานหนังสือนะคะซึ่งจะเริ่มในต้นปีหน้านะคะจะโปรโมทนะคะจะส่งเสริมการอ่านเพื่อความสุขนะคะในเด็กไทยนะคะซึ่งเราก็ต้องตั้งตารอโครงการนั้นนะคะ and before you go Mika you said that you grew up in a family of a children's book author can you tell us a little bit about that แล้วก็ทางทีมงานขอภาพนะคะ yes it was a wonderful childhood. As said, my mother wrote children's books, so we had books around. We were told stories. A lot of my relatives were teachers, so everything was an adventure, and I loved growing up in the home with such a mother. คุณมิกานะคะบอกว่าโตขึ้นมานะคะคุณแม่เป็นนักเขียนแล้วก็เป็นครูนะคะแล้วก็ญาติหลายคนเป็นครูนะคะก็จะมีชีวิตที่ล้อมรอบด้วยหนังสือแล้วก็มีความสุขมากในชีวิตที่โตขึ้นมาโดยมีหนังสือล้อมรอบค่ะค่ะ and thank you Mika for your speech and we have learned many good things about reading and we hope we bring the culture and then incorporate that with Thai culture in the future with the book read project yes Kiitos Mika Kiitos ค่ะ yes ค่ะเราต่อกันเลยไหมคะค่ะโอเคค่ะต่อไปนะคะเข้าสู่การเสวนาแล้วค่ะขอเกริ่นก่อนว่าเด็กๆนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะที่อยากส่งข้อความถึงคุณไอโนะกับคุณซามินะคะหรือว่ามีคำถามนะคะสามารถทิ้งไว้ได้ในช่องคอมเมนต์ทางเพจ TK Park เลยนะคะหรือสำนักพิมพ์นาวาก็ได้นะคะค่ะต่อไปเราก็จะขอเชิญนะคะมาแล้วนะคะตัวจริงเสียงจริงนะคะผู้เขียนนะคะหนังสือชุดตาตุและปาตุนะคะคุณไอโนะฮาวูไกเน่นนะคะแอนคุณซามิตอยโวเน่นค่ะHello. Kiitos. Nice to meet you. Tervetuloa Thailand. Pleased to be here. Yes. So, and thank you for being with us today.
Thank you We for have been asking us. Our pleasure. yes. Tatu Patu has been becoming good friends to Thai kids too. Yeah, they That's love really hanging nice. out with Tatu and Patu, and they are excited to see you today. Yes. So shall we Yeah. start? This is an honor. Yes, thank you. And I'll start with the first question. And the first question is, how did it all start? And how did you come up with the characters Tatu and Patu? Well, our publisher in Finland, Ottawa, Yes. asked us to do a series of children's books for little children, covering all kinds of everyday subjects. And for example, they needed a book about going to the doctors, and they needed characters for that for a continuous series. So we had to come up with something. ค่ะค่ะคุณซามินะคะบอกว่าสำนักพิมพ์ในฟินแลนด์นะคะที่ทำงานกับคุณซามิเนี่ยขอให้เขียนหนังสือขึ้นมาสักชุดหนึ่งที่จะเป็นต่อเนื่องนะคะเป็นหลายๆเล่มที่จะให้ความรู้กับเด็กๆอย่างเช่นการไปหาหมอเขาเลยต้องคิดอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง yes Yes, and then Aino came up with an idea that maybe we could have characters that came from outside that didn't know anything about our culture or our world. ค่ะคุณไอโนะนะคะก็เลยมีไอเดียว่าเราจะมีตัวละครที่มาจากที่ไม่ได้อยู่ในชุมชนหรือว่าสังคมของเราเนี่ยมาจากข้างนอกมาจากที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะ yes And that was an excellent idea because when we have characters that don't know anything about our world, it's a great tool to tell children about everyday subjects. ค่ะแล้วไอเดียนั้นเป็นไอเดียที่ดีมากเพราะว่าเมื่อเรามีตัวละครที่มาจากโลกอื่นนะคะมาจากที่ไม่รู้จักเนี่ยมันก็จะเป็นสื่อที่ดีมากที่เราจะได้สอนเด็กๆความรู้ผ่านตัวละครเหล่านี้ค่ะ yes Yeah. So it's like when there is this collision between the normal world and Patu's way of looking at things, it creates humor, and that's it's how where our books are based on. Actually, it's the main thing about our books. It's the collision between these two worlds. เพราะฉะนั้นหนังสือชุดนี้ค่ะมันจะเป็นการมาปะทะกันระหว่างโลกแห่งความจริงกับโลกคนที่มาจากโลกอื่นอย่างเงี้ยค่ะมันเลยเกิดอารมณ์ขันมันก็เลยสนุกขึ้นมาค่ะ And maybe a bit about the characters themselves. You might think that they are kind of anarchists or something, but actually they are quite conservative. They want to do things properly, like other people do. ค่ะค่ะตาตุแอนปาตุนะคะคนอ่านอาจจะนึกว่าตาตุปาตุเนี่ยเป็นซนหรือว่าอยากจะทำแหกกรอบนะคะแต่ว่าไม่ใช่เลยค่ะจริงๆตาตุปาตุเนี่ยอยากจะทำอะไรเหมือนคนอื่นๆทั่วไป They try really hard, but they don't usually succeed in it, so it's kind of a mess. Yes, but it's okay because they are so keen to try anything. They don't get sad because when they fail, they just like move on and try new things. ค่ะแล้วตาตุกับปาตุเนี่ยค่ะลองทำหลายอย่างได้มั่งไม่ได้มั่งทำผิดทำถูกแต่พวกเขาก็ไม่เคยเสียใจเขาก็จะทำต่อไปลองทำจนกว่าจะได้ค่ะ They are just so excited to try anything new, and they couldn't be happier when they learn new things about our world. แล้วก็ทั้งสองจะตื่นเต้นเสมอนะคะเมื่อได้ลองทำสิ่งใหม่ๆแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในโลกนี้ค่ะ yes kind of two basic things that our characters are based on, and they're like they try really hard and exaggerate everything, and the other thing is that they unfortunately misunderstand the most of the things they try to do. So that's the things that our characters are based on. yes
ก็เพราะฉะนั้นตาตุปาตุเนี่ยจะมีความเกินอยู่หน่อยๆนะคะแล้วก็มักจะเข้าใจอะไรผิดอยู่เรื่อยเลยคืออยากจะเข้าใจถูกแต่มักจะเข้าใจผิดอยู่เรื่อยค่ะค่ะ and what are the names from we have been asked since day one They are actually quite usual Finnish names. They just sounded nice and they're quite short and easy to pronounce. I don't know in Thailand, but in Finland they're called said Tatu and Patu. Tatu ja Patu. same thing And actually I have this picture because it wasn't originally like that. We have these two versions that they looked different and also their names were different. And they were called Aksu and Otso, and I can now show you what they looked like Aksu and before. Otso Here. อ๋อ so ตาตุปาตุเนี่ยค่ะเป็นคำภาษาฟินที่ฟังดูอ่าจังหวะได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วนี่เป็นตาตุปาตุเวอร์ชันแรกเลยชื่อ Aksu and Otso right Aksu ja Otso And our editor didn't like them at all. So she said that they look kind of how would I say it? Disgusting. Disgusting. Yes, that was the actual word. Actual word. See you. แต่บรรณาธิการไม่ชอบเลยบรรณาธิการบอกน่าเกลียดมากไม่เอาเลยใช่ไหม so you have to change or Yes, and then we were like we got a bit angry and thought that we'll show her, and we started to design very cute like kawaii characters with baby-like features that they would look like approachable and big really eyes like and yes very baby-like, big heads and like this, because at first they looked like a little bit like old men, but now they look like babies. บอกว่าพอบรรณาธิการไม่เอาทีนี้โกรธมากโกรธบรรณาธิการก็เลยถ้างั้นฉันจะวาดเอาแบบคาวาอิเลยแบบญี่ปุ่นเป็นแบบเด็กน้อยตาโตๆเลยเหมือนทำไปอีกทางนึงเลยเพราะเขาบอกว่าคาแรคเตอร์ตอนแรกเนี่ยค่ะเหมือนเป็นผู้ใหญ่เหมือนเป็นคนแก่ก็เลยเหมือนแหกไปอีกทางนึงเลยค่ะ yes yes so now we know the origin of Tatu and Patu and where do you get concepts for each book the concepts the concept of our books generally. Yes. How do you look for your unique ideas? Okay. Yeah. Yes. Actually, inventing new ideas is always time consuming and really that's the difficult. hardest part. The hardest part of the making of the book. Yes. But we have this advantage that there are two of us, so brainstorming is the main thing about our work. We can somebody says something and the other one says something more, and if you do things alone, it's so much more difficult because you don't get any instant feedback from no one. So now that there are two of us, it's I don't think there would be any Tatu and Patu books if we weren't together. So it would be too hard because the making the ideas is the most difficult thing, not the drawing or the layout or the writing. It's the ideas. ค่ะคุณเรโนบอกว่าส่วนที่ยากที่สุดเลยของการทำหนังสือนะคะก็คือการคิดไอเดียนี่แหละค่ะใช้เวลายากท้าทายนานที่สุดแล้วก็การที่ทำให้ไอเดียเกิดขึ้นมาได้คือว่ามี2คนแล้วก็โยนไอเดียกันไปมาพูดคุยคนนึงพูดอย่างนี้คนนึงสวนมาว่าอย่างนี้การที่กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยค่ะทำให้เกิดไอเดียแล้วคุณเรโนก็บอกว่าถ้ามีคนเดียวเนี่ยคงไม่ได้เกิดตาตุปาตุแน่เลยค่ะ yes so how long do you normally take how much time do you take to come up with the idea for one book? Yeah, it takes about 4 to 5 months to get idea for one book. Wow. You mean not idea for a book, but like all the ideas. All the ideas, get the final script. Then starts the final drawing and everything, inking and everything. But only just the part of where we try to invent all the ideas and we actually make a quite final layout during that time, so that we want to be absolutely sure that it's all there before we start drawing and inking, and because it is so laborious, this final
work. But actually, when about this unique ideas, it's all about also about the research and studying the subject that we are making, because this is the source where we get all the ideas. We have long lists and we make the research and start to think how Tatu and Patu could misunderstand these things and what would be their reaction to these things, because it's so much easier to learn children these things with kind of humor and so that they misunderstand the things, so that in order to learn, it's much more easier that way than to say directly that this is how it is. I don't know if I'm saying it. Can you please you know what I mean? Yes. Yeah. คุณไอโนนะคะบอกว่าขั้นตอนการคิดนะคะตั้งแต่ต้นจนเหมือนร่างเสร็จนะคะใช้เวลาถึง 4-5 เดือนแล้วเป็นขั้นตอนที่ยาวนานที่สุดแล้วในระหว่างนี้จะยังไม่ได้ลงมือวาดอย่างละเอียดนะคะเพราะว่าขั้นตอนการวาดการลงสีเนี่ยใช้พลังมากเหมือนจะคิดให้เสร็จให้หมดก่อนให้ละเอียดก่อนแล้วค่อยลงมือเขียนแล้ววาดนะคะโดยคุณไอโนเนี่ยบอกว่าจะหาข้อมูลอย่างมากนะคะ research นะคะหาข้อมูลมากเลยว่าอยากทำอะไรบ้างอันนี้เป็นยังไงในเรื่องนี้จะพูดว่ายังไงจะใส่รายละเอียดว่ายังไงเพราะว่าหรือว่าจะมีวิธีการพูดอย่างไรเพราะเด็กๆเนี่ยบางทีต้องพูดไม่พูดใช้วิธีมีกลเม็ดในการพูดอย่างนี้เพื่อหมายความอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ yes often we have different approach, me and I know for example I do a lot of sketching and think visually, and I know likes to discuss and write things. Yes. And for me the idea process is it looks like this. I do all these that's cool. sketches and that's my way of thinking. But I know likes to talk, and she gets a lot of new ideas by saying things aloud and writing things. ค่ะก็ทั้งสองท่านนี้นะคะมีวิธีการหาไอเดียนะคะที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะโดยคุณซามีนะคะจะชอบวาดออกมานะคะเป็นสเก็ตช์ Can you show your sketch again ชอบวาดออกมานะคะไอเดียThese are sketches for this one, and you can see that here's there's some the key thing here. Yes. It's not it's just the first thought, and then there's this house, and that you can walk around in, and it's like a suit of house. But that's something that we didn't use. There's lots of things like this that we didn't use at all. For example, this I didn't remember. Can you explain that a little bit? You can climb the stairs with like that. It's like and lots of stuff like that we both come up with, and just ends up in the trash. Only a fraction gets to the final book. Yeah. Yes. There's like we have like lots of stuff. Our cellar is full of these boxes. โอ้มีสเก็ตช์อย่างเงี้ยเยอะมากเป็นกล่องแบบนี้เยอะมากเลยนะคะเมื่อกี้เป็นตัวอย่างจากเล่มสิ่งประดิษฐ์สุดเพี้ยนที่ไม่ได้ใช้นะคะเพราะว่าคุณไอโนบอกว่าเล่มนึงเนี่ยที่เห็นในเล่มสิ่งประดิษฐ์สุดเพี้ยนเนี่ยแค่เป็นส่วนนิดเดียวจากที่คิดไว้นะคะส่วนที่สเก็ตช์แล้วทิ้งไว้เนี่ยเยอะมากแล้วก็วิธีการคิดงานนะคะย้อนกลับไปก่อนหน้าสเก็ตช์นะคะสองท่านนี้จะมีวิธีการคิดที่ต่างกันนะคะโดยคุณซามินะคะจะวาดออกมานะคะสเก็ตช์ออกมาส่วนคุณไอโนนะคะจะได้ไอเดียใหม่เมื่อได้พูดคุยได้ปรึกษานะคะแล้วก็จะชอบเขียนออกมานะคะ yes we try to
think like Tatu and Patu, and when we have the list of things on the subject, we go through them and try to think that how Tatu and Patu confronts those things and how may they get something wrong and misunderstand. And we try to make the ideas from those little things to the larger, like the big picture. So these little gags and jokes, we combine them, and then we get the like the whole of the story. yes ก็เมื่อได้ไอเดียมาแล้วนะคะก็จะพยายามเอาตัวเองเข้าไปใส่เป็นตาตุและปาตุแล้วพยายามคิดว่านะคะตาตุปาตุเนี่ยเมื่ออยู่ในสถานการณ์นั้นได้ใช้สิ่งประดิษฐ์นั้นเราจะคิดอย่างไรหรือเข้าใจเรื่องนั้นผิดยังไงค่ะแล้วถึงค่อยๆคิดเป็นเรื่องราวออกมาค่ะนะคะค่ะ so you hear me right now Yes I can't see you but I can hear you. That's fine. Yeah. Okay. Continue on. This the image comes back. Yes. So the next question. How do you manage your division of work? Do you write? How do you manage? How do you divide your work between the two of you? Well, making the idea, the brainstorming phase is the most important thing of us. But when you come to the final making of the book, then Sami draws the final pictures, and I color them with a computer and do the layout. So that is a rough kind of Yes, but we even though I'm the one who uses the pencil and other pens, we design all the illustrations together. So we like in a way we script also the pictures. So nothing is done like that. I sit down and start drawing, but we like design every like posture and facial expression and all the how you do the layout inside the images. Everything is done together. Yes. แบ่งงานกันยังไงนะคะช่วงการคิดเนี่ยทำด้วยกันนะคะแต่พอเริ่มวาดนะคะคุณสามีจะเป็นผู้วาดเป็นหลักนะคะแล้วคุณสามีจะเป็นผู้ต่อเนื่องจากนั้นนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามแม้แต่ว่าคุณสามีเป็นคนวาดเนี่ยแต่การออกแบบทั้งหมดนะคะว่าอะไรอยู่ตรงไหนองค์ประกอบภาพเป็นอย่างไรก็จะทำด้วยกันค่ะ Yes and how do you know like which kind of stories or which kind of subject will be loved by kids and I was actually I add to that last one that actually all the pictures are drawn by hand, not by computer. Because nowadays it's quite often you use this kind of pencils. I don't know about this. And so I think that's not like quite usual nowadays anymore. So some use these old school methods in a way. And I can show something. เพิ่มคุณไอโนเพิ่มเติมว่างานปาตุที่ท่านเห็นทั้งหมดเป็นงานวาดมือนะคะซึ่งสมัยนี้ก็อาจจะวาดคอมกันแล้วแต่ว่าในขั้นตอนการวาดลงเส้นเนี่ยค่ะเป็นการวาดมือทั้งหมดค่ะเดี๋ยวคุณสามีจะให้ดูตัวอย่างงานนะคะเดี๋ยวขอจอSo this is quite early. These are these early sketches just by pencil and when the sketch is finished and we both are happy with it and we make all these small ideas. There's little jokes everywhere. When we are happy with this final sketch, then I will make the final version, and this is all done with I don't know, it's the
this is not. I think actually this might be done with ink. Yes, this is very old-fashioned in a way. The technique. ค่ะคุณค่ะ Yeah, sorry. Yes, translate. Yes. yes บอกว่าเป็นตัวอย่างเครื่องจัดการงานจิ๋วนะคะตอนแรกเป็นสเกจเล็กๆก่อนแล้วก็ค่อยขยายพอใจทั้งสองคนแล้วถึงขยายใหญ่ถึงวาดด้วยหมึกนะคะคุณสามีบอกว่าเป็นวิธีโบราณมากเลยนะคะ yes I know Yes, and then I scan it into the computer and vectorize it and color it in Illustrator if anyone is interested in this information. So a lot of illustrators are listening. Yeah, so they are all done in illustration. Also the texts, so all the layout is done there actually. Yes, and this is not a bitmap. It's vector graphics. So you can easily scale it, and it doesn't damage the line. Yes. พอคุณสามีวาดหมึกเสร็จนะคะคุณไอโนะก็จะนำไปvectorize หรือว่าทำเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ที่เหมือนเป็นเวกเตอร์ค่ะเพราะมันจะสามารถขยายแล้วหดได้ขยายขนาดเพื่อเมื่อเวลาไปทำสิ่งพิมพ์ได้ค่ะ yes แล้วก็ลงสีด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ yes so we continue on to the next question what are the most fun and on the other hand what is the most challenging part in your work? I think the most fun part, oftentimes you think that when you do children's book, it's just, we're all the time happy and it's easy, but I think the most fun thing is when there is something is very problematic and we are trying to figure out a problem in the story, and then when we find the solution and something in the story clicks to place, you know that it finally makes sense, and you know immediately that this is going to be in the final book. We made it. We have the solution. That's the most happy moment of the book making. Yes. คำถามก็คือการทำงานส่วนไหนที่สนุกที่สุดนะคะคุณสามีบอกว่าที่สนุกที่สุดเนี่ยก็คือเวลาที่มีปัญหาเวลาเหมือนเรื่องไม่ลงล็อกหรือว่าจะเอายังไงดีแล้วคิดจนหาทางออกได้แล้วว่าอุ๊ยมันเป๊ะเลยไอเดียนี้ต้องไปลงในหนังสือแน่ตรงนี้ค่ะเป็นความรู้สึกสนุกขึ้นมานะคะ yes so the most fun part and the difficult part is really closely connected. Yes. So they are like the same thing. ว่าส่วนที่สนุกที่สุดกับส่วนที่ยากที่สุดเนี่ยเหมือนจะเป็นส่วนเดียวกันมาด้วยกันเลยค่ะ In a way when the book finally comes out and we see the final result, in a way that is not the happiest moment, because usually at that moment we are already thinking the next book and we have worked on it for a while, so the new book that's published is actually quite old for us. Yes. Paul, you said when you have the solution for the story, and then could you elaborate that? Could you explain that again, please? For example, if we have to have a new perspective for every book, because it is a series, but the books are different from each other. Even though there's always Tatu and Patu, but we try to have fresh perspectives to keep ourselves interested and our readers interested also. It's often very hard to come up with these new perspectives for the whole story. For example, when we made a book about Finland, Tatu and Patu are discover Finland and go places and learn about the culture and everything like that. We didn't know at first that how we should approach the subject. ค่ะก็คือ
ไอเดียนะคะเมื่อแก้ได้เล่มหนึ่งแล้วหาจุดลงตัวได้แล้วเล่มใหม่ก็ต้องหาไอเดียที่ฉีกออกไปอีกคุณสามีก็ยกตัวอย่างเช่นจะมีเล่มหนึ่งที่ตาตุกับปาตุไปเที่ยวฟินแลนด์เป็นเล่มเกี่ยวกับฟินแลนด์นะคะก็ต้องหาวิธีเล่าว่าจะเล่าได้ยังไงค่ะเหมือนหาใหม่ทุกเล่มเพื่อให้ตัวเองเนี่ยยังสนุกกับการทำงานอยู่ด้วยยังตื่นเต้นกับการทำงานใหม่ในทุกเล่มนะคะ yes now we have question from the audience Okay. so a little break with Great. questions from the audience and this one said my son love reading Tatu and Patu and he wants to ask you about the mustache attacher caravan Lisaya he said Yes. which kind of potato do you have to use in the machine Okay. yes Oh, it's it's a hard question, but a good yes good tough question. one I think that in the image, Tatu and Patu have a special kind of glue, yes like this one, yes and it's I don't know if a product like this actually exists. yes We just know that when in Finland, when children do arts and crafts, they can use potatoes. You slice the potato in half and use it as like a glue stick. But to have a product like that, I don't think that could be possible. It's just a joke for the picture. yes เขาบอกว่ามันเรื่องนี้ก็มีที่มาอยู่เหมือนกันนะคะก็คือในฟินแลนด์เนี่ยเวลาเด็กๆในโรงเรียนทำงานฝีมือเนี่ยเอ่อเรื่องนี้เขาจะพูดถึงกาวใช่ไหมคะหนวดและกาวมันฝรั่งเด็กๆอะจะเอามันฝรั่งมาหั่นครึ่งแล้วก็เอาทาลงบนกระดาษแล้วก็เอากระดาษนั้นน่ะมาติดได้แต่เขาบอกว่าไอ้ผลิตภัณฑ์แบบนี้อาจจะไม่ได้มีจริงก็เป็นเรื่องตลกที่คิดขึ้นค่ะ and one more question and it said which one of you is Tatu and from the kids which one of you is Tatu and which one of you is Patu This is something that we get asked quite a lot, but I'm afraid that we are just Aino and Sami. yes เขาบอกว่าได้รับคำถามนี้บ่อยๆนะคะแต่ว่าเขาก็คือไอโนะและคุณซามินะคะค่ะ and question from parents how long does it take for you to make one book and do you experiment the idea with kids before you finish It takes 1 year to make a book, and we don't actually have many holidays during the year, so we work a lot for the book, and we not actually test it with children, but we are eager to give the book people to read in advance, but many adults, but before it gets into the drawing and inking stage, we like to have comments a lot because it helps us. yes คุณไดโนะบอกว่า1เล่มนะคะ1เล่มใช้เวลา1ปีบอกว่าทำงานหนักมากแล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่มีวันหยุดเลยนะคะแล้วก็ก่อนที่จะถึงลงหมึกแล้วก็ส่วนสุดท้ายของการทำงานลงหมึกลงสีนะคะก็จะชอบให้ได้คอมเมนต์มาก่อนให้คนอ่านและcomments from both adults and kids right Yeah. จากทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะคะค่ะ and we go on to the next question Okay. yes why do you choose to create picture books in the first place Well, Sami draw comics since he was a little boy, and yes I think he maybe considered that as a career at some point, and then he met me, so that was actually my idea to make children's books. yes คุณซามิวาดการ์ตูนอยู่แล้วนะคะแล้วก็เมื่อมาพบกับคุณไอโนะเนี่ย
คุณไอโนะเนี่ยเป็นคนคิดว่ามาทำหนังสือสำหรับเด็กกันเถอะค่ะ and you have 2 kids right Yeah. Yes. how Yeah. do they influence or help with your work Well, they well, not so much at the content of the book. It's mainly that they were the readers, the pre-readers of the books, but not that way that our life as a family was a source of inspiration actually to the books. Yes. We try to everything that we put in our books comes from the when we try to see through Tatu's and Patu's eyes. Tatu and Patu are, we don't think them as children. They are like children, but they are more like childlike young adults. So we didn't take stuff from our daily life in that manner. At the start of the books, we actually met at school. We studied graphic design at the Lahti Institute of Design, and we were both there at the same department, and we met there and started dating there. So it's like a coincidence that it was so close that because I was on the upper class, and he came later to the school, so it was really close that we even met. yes Yeah. And so it is a word of coincidence and luck, and maybe 1 year later, if he got in 1 year later, we wouldn't have met. Yeah, that's true. So yes คำถามนะคะคือว่าทั้งสองท่านมีลูก2คนนะคะลูกทั้ง2คนเนี่ยมีส่งผลต่อการทำงานหรือมีส่วนร่วมยังไงบ้างคุณไอโนะบอกว่าเป็นผู้อ่านเป็น pre-reader ก็คือเป็นผู้อ่านคนแรกแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยไม่ได้มาจากเรื่องราวในครอบครัวนะคะจะพยายามคิดเรื่องราวใหม่เป็นตาตูและปาตุแล้วก็คุณซามิบอกว่าตาตูและปาตุเนี่ยในความคิดของเขาไม่ใช่เด็กแต่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็น young adult เป็นผู้ใหญ่วัยรุ่นที่ดูเหมือนเด็กนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวจะไม่ได้มาจากลูกๆแต่ว่าจะมาจากการคิดแต่ลูกๆเนี่ยเป็นผู้อ่านให้นะคะแล้วคุณไอโนะก็เล่าย้อนกลับไปนิดนึงถึงว่าทั้งสองได้พบกันที่โรงเรียนกราฟิกนะคะที่ลัตตินะคะลัตติจะเป็นเมืองที่อยู่เหนือจากเฮลซิงกิไปนิดนึงนะคะเป็นโรงเรียนแล้วก็คุณไอโนะเนี่ยเข้าไปก่อนแล้วก็ได้พบกันนะคะแล้วก็เริ่มคบหากันโดยที่คุณไอโนะเนี่ยมองว่ามันเป็นโชคดีเพราะว่าถ้าคุณซามิเข้ามาหลังจากนี้สักปีนึงเนี่ยคุณไอโนะก็จะจบไปแล้วนะคะเราก็จะไม่ได้เจอกันแล้วไม่ได้ทำหนังสือด้วยกันค่ะ Yeah. and Sanoma. Okay. Well, when we met in Lahti Design Institute, we noticed that we have a same kind of humor, and we started because Aino had this idea for like a fairy tale book with a bit strange story, and we started making like these technique experiments together. I drew something and Aino painted over it with colors, and it was at first it was more like we collaborated like with the technique and tried it out. ตอนมาเจอกันที่ Lahti Institute of Design นะคะที่สถาบันออกแบบแห่งลัตตินะคะทั้งสองท่านก็เหมือนรู้สังเกตว่ามีอารมณ์ขันคล้ายๆกันนะคะเหมือนมีความคิดคล้ายๆกันก็เลยลองมาทำงานร่วมกันโดยที่คุณซามิจะวาดนะคะแล้วคุณไอโนะเนี่ยก็จะระบายสีลงสีนะคะก็คุณไอโนะเนี่ยมีไอเดียเป็นเหมือนเทพนิยายแต่เป็นเทพนิยายแบบแหวกแนวทดลองนะคะทั้งสองท่านก็เลยลองมาทำงานด้วยกัน Yes and what happened with the project with the fairy tale project Yes, we Aino had illustrated before for Ottawa, and she had made illustrations for other authors' books, children's books, and so they were interested in Ottawa to publish our first picture book, and we actually got the publishing deal with them, and Aino can show the end result. Yeah, it was like 1996. Yes. So it was in the 90s.
Yes. So, Can you show that? Yeah, the first I was publishing it was a book like this. Ah. So it It's a was a very Tatu and Patu book. Yes, and it's very different technique because it's painted, Mhm. not done It's with done with, computer. is Hand it gouache? I painted. don't know what's the name of that. Gouache, Gouache? yeah. It's hand Yes. painted, so with Painted. a brush and Yes. paint. Yes. But you อัน can นี้คือ see งาน some same elements here already. Yes. It's Yeah, a we it's a can see. girl it's a girl named Olivia and her friend this dragon. Yes. ตอนที่เริ่มครั้งแรกเลยนะคะ คุณไอโนเนี่ยวาดภาพประกอบให้กับสำนักพิมพ์ที่ชื่อออตตาวาอยู่แล้วแล้วพอทั้งสองเนี่ยร่วมงานกัน ก็เลยเอาไอเดียเนี้ยค่ะ Okay. Something happened. Okay. Okay. Just two I'll of show us. some pictures. She's coming back. Yes. Okay. Yeah. So the first book เล่มแรกนะคะเป็นชื่อ Olivia and Max นะคะก็เป็นวาดมือและลงสีด้วยมือนะคะช่วยกันวาดและลงสีแล้วก็นำไปเสนอที่ออตตาวานะคะที่สำนักพิมพ์แล้วก็อันนี้เป็นงานที่มาก่อนตาตุและปาตุคุณซามิบอกว่าเราจะเห็นร่องรอยบางอย่างที่คล้ายตาตุปาตุนะคะเหมือนเมื่อกี้ที่มีเครื่องเป็นข้อต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นงานยุคแรก Yes and Yes, and yes and after that that was the only book that wasn't Tatu and Patu book, and in 1999 we made our first book that Tatu and Patu were in. It wasn't named Tatu and Patu. It was called Veera. yes Yes. And actually I have Yes. here this, เล่ม Olivia and Max นะคะเป็นเล่มแรกที่ไม่ใช่ตาตุและปาตุนะคะแต่หลังจากนั้นในปี1999นะคะก็เริ่มซีรีส์ที่มีตาตุและปาตุอยู่ในซีรีส์นั้นคือชื่อเวรานะคะและแอบบอกนิดนึงว่าแฟนๆชาวไทยนะคะเราก็มีการพูดคุยเรื่องเวราแล้วนะคะเพราะว่า This yes sorry. I just told them that we have talked about Vera too with Okay. Okay. So they can And be it's- expected. Yeah. This can be a little bit confusing because the book is called a Veera book, Yes. and Tatu and Patu are like the sidekicks. But in the beginning of our career, we needed Veera because we thought that Tatu and Patu by themselves were like too weird and crazy, and we needed Veera to be the sound of reason, like the normality in those books. Yes. That reflect the weirdness and the otherworldliness of Tatu and Patu. Yes. ก็คือเวล่าเนี่ยจะเป็นเหมือนเสียงแห่งเหตุผลนะคะเป็นคนมีหลักมีการเป็นคนที่รู้เรื่องแต่ตาตุปาตุเนี่ยจะเป็นมาจากไหนก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นต้องมี2ตัวเพื่อให้มันเรื่องราวเป็นไปนะคะค่ะ Yes so shall we go to the next Yes. Yeah. question yes and this is how do you come up with all the jokes Well, By drinking a lot of coffee, and when it's very hard, we eat also chocolate. Yes ถามว่ามุกตลกเนี่ยมาจากไหนนะคะคุณซามิบอกว่าดื่มกาแฟเยอะๆนะคะแล้วถ้าคิดไม่ออกจริงๆให้กินช็อกโกแลตด้วยค่ะ Yes We often start by sitting on that sofa back there Yes and just talking a lot and Yes making notes, and it can often be there's a lot of long silent moments because it's so hard to come up with new stuff. Yes บอกว่าก็จะนั่งคุยกันที่โซฟาด้านหลังนะคะบางทีก็จะนั่งคุยแล้วบางทีก็จะเงียบกันไปนานมากเลยเพราะว่าการคิดไอเดียใหม่ๆไอเดียที่สดใหม่ไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆเลยค่ะ Yes and
it's growing just like we don't want to. We try not to do things that someone else has already done, and we also don't want to do things that we ourselves have done already. So it takes a lot of time, and as we've said, it's the hardest part of our work. yes เขาบอกว่าจะไม่อยากทำสิ่งที่มีคนเคยทำมาแล้วนะคะหรือว่าสิ่งที่ตัวเองได้เคยทำแล้วเขียนไปแล้วในอดีตเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ท้าทายมากและใช้เวลานานมากนะคะ yes and growing up what were your favorite books Maybe I start. Like, you can start, Sami, because you are in the big picture. Okay. Well, I loved comics. For example, all the superheroes like Spider-Man, and also this French comic Tintin. I don't know if it's familiar in Thailand. And but if you talk about picture books, one of my favorites was this. It's called Seraphine in France, I think. yes This was translated in Finnish when I was a little boy. I didn't know how to read. Yes. We borrowed this from the library, yes and but the pictures were so interesting that they like blew my mind. For example, this machine here, it makes these iron fences. And Yes. there's so much detail that I didn't know how to read, but I could look at the pictures, and it was so interesting that. And it's funny because we didn't have this book. This was found on a flea market. And when we found that book, it was like 10 years ago. And we saw that picture. It's just like the same machine that we have in our book. So although he had forgotten it in a way, but we opened it. That was like, oh my God, it's exactly like pipertäjä in Finnish. Yes. And Yes. so it's like behind there's something is so much stuff. Like this. That comes out eventually. yes it's hidden in you somehow yeah yes คุณซัมมี่บอกว่าหนังสือที่ชอบโตขึ้นมานะคะคือซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆนะคะสไปเดอร์แมนฮีโร่ต่างๆแล้วก็ตินนะคะซึ่งมาจากฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ชุดเมื่อกี้นะคะชื่อเซราฟินนะคะเป็นหนังสือจากฝรั่งเศสพอเปิดมานะคะจะเห็นเครื่องจักรที่ละเอียดละออมากซึ่งคุณไอโนะก็เล่าว่าเนี่ยเล่มเนี้ยเพิ่งได้มาเมื่อ10 ปีที่แล้วตอนเด็กๆอ่านแล้วลืมไปแล้วหลังจากเขียนหนังสือตาตุปะตุมาแล้วถึงไปเจอเครื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนเครื่องจัดการงานจิ๋วเลยคือเรื่องเหล่านี้มันอยู่เหมือนอยู่ในตัวจนลืมไปแล้วแต่มันอยู่ในตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ Yes and how about you I know what were your favorite books did you have growing up do you want to say something more yes well you continue okay I have this one favorite is Asterix Comics. So René Goscinny is I think my main inspiration because he also made this the writer. The writer, yes this is the Finnish version. This this little Nicholas books. And this is illustrated by Sempe and this by Albert Uderzo. Yes. And I was little kid and the wittiness and the cleverness of the text combined with these great illustrations just had a massive effect on me. Yes. คุณไอโนนะคะชอบงาน Asterix นะคะของ Uderzo นะคะแล้วก็เซมเป้นะคะงานของฝรั่งเศสนะคะของคุณเซมเป้นะคะแล้วก็งานเหล่านี้ก็มีอิทธิพลนะคะต่อวิธีคิดของคุณไอโนนะคะแล้วก็เป็นคุณก็บอกเป็นงานที่เรื่องราวมันมีความเฉลียวฉลาดแล้วก็สนุกค่ะ Yes and shall we move on to the next one Yes and yes so far have you been told of any experience where your work like positively influenced like young kids and young children
Yes, one of the first ones was probably the first Vera book about going to the doctors. Yes. We have heard that many kids have the book has eased their fear of the medical exam and fear of the doctor, Yes. and by making it more approachable. And when you look at the book before you go to the doctors, it's not so scary anymore. Yes. That's one. And one particularly great feedback came from Canada, where this Yes. family, they had a Finnish grandmother, but I don't know if they ever been in Finland or something, but she was quite weird, this grandmother, and I suppose she had already passed passed away, and Yes. and then they got this book about Finland that we made with Tatu and Patu, and they had to write a letter for us to thank us, because now they finally understood their grandmother. So it explains so much about this Finnish heritage. Yes ค่ะก็มี2เรื่องนะคะของคุณไอโนะนะคะคุณไอโนะบอกว่ามาจากแคนาดานะคะเป็นครอบครัวจากแคนาดาเป็นครอบครัวชาวฟินที่อยู่แคนาดาแต่ว่าครอบครัวเนี่ยไม่เคยมาที่ฟินแลนด์แต่ว่ามีคุณย่าเป็นคนฟินแต่คุณย่าเนี่ยจะเป็นแปลกๆหน่อยเป็นคนตลกแปลกๆเงี้ยค่ะแล้วมีจดหมายมาขอบคุณเพราะว่าหลังจากที่คุณย่าเสียไปแล้วเนี่ยเราได้อ่านตาตุปาตุเล่มที่เที่ยวฟินแลนด์น่ะค่ะทำให้หลานๆเนี่ยได้เข้าใจความแปลกของคุณย่าเนี่ยมาจากไหนแล้วก็ได้เข้าใจคุณย่ามากขึ้นนะคะส่วน And Oh, can you hear me? yes, and Okay. I just forgot Okay. what you said about. Let me think. Can I add to the last one that Yes. probably the greatest feedback has been, or in the social media we have seen so many pictures of children Yes. building, for example, this thing here, Yes. and also other things out of cardboard or Yes. stuff you find seeing at your home, and it was we've done those in purpose because we want to inspire children to make things by themselves and experience and build stuff. And when we have seen all these photographs in the internet of children doing those things, they got the inspiration from Tatu and Patu books, and that's really heartwarming. And especially from Thailand, we have seen these photos recently of all these gadgets that children has made, and it really pleases us. Yes บอกว่าอันหนึ่งที่ประทับใจก็คือภาพวาดและสิ่งประดิษฐ์ของเด็กๆที่ประดิษฐ์เองแล้วก็ประดิษฐ์ตามหนังสือนะคะอย่างเครื่องไล่ปีศาจนะคะคุณซามิบอกว่าตั้งใจนะคะตั้งใจออกแบบมาให้เป็นเอาของในบ้านนะคะมาประกอบกันเพื่อให้เด็กๆทำตามได้นะคะแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นเด็กๆจากทั่วโลกนะคะทั้งบ้านแล้วก็ถ้าได้เห็นของเด็กไทยด้วยนะคะที่ทำคือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆแล้วก็วาดสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะคะ Yes and before you mention about Vera I'm just going to translate that a bit และอีกอันหนึ่งที่ประทับใจนะคะก็คือหนังสือที่เป็นประโยชน์ Sorry, now I can't hear you. Okay is it better Yeah, now it's better. Okay Okay เวล่านะคะจากเด็กๆที่เคยกลัวการไปหาหมอพออ่านเวล่าก็รู้สึกดีขึ้นกับการไปหาหมอนะคะ Yes Okay so this is my personal question Okay. We didn't send this to you before but I wonder how do you keep your mind and brain ready to produce such like in my opinion happy works Oh, thank you. Yes. That's a good question. Aino said earlier that we don't have a lot of holidays, but luckily,
even though the book takes so long to make, there's like the year is composed of different sections. And at first, when we make all those ideas, we can't do it the whole day long because your brain would hurt. So it's more like in the morning we brainstorm, but the rest of the day we are free and we can do anything that we want. And when the manuscript or the storyboard is finished and we start making the illustrations, then the days can be quite long because it's so time consuming. But it doesn't matter because it's that part of the work is not so stressful. And when the day is over, we just read books and watch television and stuff like that. But it's good because it's not all the same the whole year, so the mind gets a rest also. And we love watching movies and reading books and comics, and we do things with our children. For example, we love escape rooms, and you know the board concept. games. Board games. We love board games also. So we do a lot of fun things on our free time. Yes ค่ะคำถามก็คือเขามีวิธีการเตรียมสมองและจิตใจอย่างไรเพื่อที่จะสร้างงานที่มีความสุขออกมาได้เรื่อยๆนะคะคุณซามิบอกว่างานของเขาเนี่ยแบ่งเป็นหลายส่วนนะคะอย่างส่วนที่ต้องคิดเยอะๆส่วนที่วางแผนส่วนที่หาเนื้อเรื่องก่อนที่จะวาดนะคะก็จะคิดช่วงเช้าเนี่ยเป็นเวลาทองของเขาก็จะคิดงานจนถึงจุดหนึ่งที่สมองเริ่มจะล้าก็จะพอแล้วไปทำอย่างอื่นอาจจะคิดแค่ช่วงเช้าแล้วเวลาที่เหลือไปทำอย่างอื่นแต่ว่าพอเริ่มวาดแล้วเนี่ยค่ะเวลาการทำงานเนี่ยก็อาจจะยาวนานมากเลยสำหรับวันหนึ่งแต่ว่าไอ้ตัวความคิดตัวสมองเนี่ยจะไม่หนักแล้วเขาบอกว่ามันก็เป็นเหมือนมีหลายส่วนหลายช่วงนะคะแล้วก็ในเวลาว่างเนี่ยก็จะชอบอ่านหนังสือดูหนังแล้วก็เล่นบอร์ดเกมเพื่อเป็นการพักผ่อนค่ะ Yes. I just remembered one thing. For about a year now, we have danced on our free time. We have this computer game, Just Dance Now. Yes. And we have our phones are connected to the laptop, and we try to follow the choreography. Yes. And we do it like 2 to 3 times a week, and that's a great exercise for the body and the mind also because it's so fun. Yes. คุณซามิบอกว่าเพิ่งปีหนึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะมีกิจกรรมใหม่ก็คือเต้นก็คือเป็นเหมือนโปรแกรมเต้นที่อยู่ในโทรศัพท์แล้วก็เป็นดูภาพในแล็ปท็อปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เต้นทำท่าตามบอกว่าอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็ช่วยผ่อนคลายแล้วก็ช่วยทั้งร่างกายแล้วก็สมองด้วยค่ะ Yes. So it's very important to make absolutely some other things that creating the book. So get your mind off the creating part. Yes. สำคัญอย่างยิ่งที่จะทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่หนังสือด้วยนะคะคือทำกิจกรรมอื่นด้วยเพื่อที่จะกลับมาทำหนังสือได้ค่ะ Yes. And today we have a lot of bookmakers in Thailand listening to us and a few questions from the book community. Firstly, they want to know what qualities like a bookmaker like should have or need to have. Like what are the important qualities they should have? Well, I think to be open-minded and I think that we think that creatively it can be very constraining to make children's books only based on the old culture, children's book culture. That it's very fruitful to use all culture and popular culture
as one's source of inspiration, because you shouldn't be afraid to break the mold and the tradition. So I think children's books are quite often quite, should I say, old-fashioned in a way, that be brave to invent new ways of doing books. I think that's what we did, because actually at the beginning our books weren't liked among the adults. Actually, some hated them because of what they because they weren't like traditional books. I have because heard it was that. in the 90s and early 2000 Yeah. Like Early- a few years. early Yeah. something. Yeah. Yeah. คุณไอโนะบอกว่าพูดแบบกว้างๆเปิดใจเลยนะคะเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำตามขนบก็ได้ให้คิดค้นลองหาวิธีทางใหม่ๆที่จะทำหนังสือคุณไอโนะบอกว่าบางทีหนังสือเด็กมันจะมีขนบอยู่มีวิธีของมันอยู่เราไม่จำเป็นต้องตามขนบนั้นก็ได้ให้หาวิธีใหม่ๆที่จะสื่อสารหรือสร้างสรรค์งานออกมาคุณไอโนะถึงกลับไปเล่าว่าตาตุปาตุในช่วงแรกเนี่ยค่ะช่วงปลายยุค 90s นะคะไปก่อนปี 2000 เนี่ยค่ะคนไม่ชอบด้วยซ้ำผู้ใหญ่ไม่ชอบคือผู้ใหญ่อาจจะคุ้นชินกับหนังสือเด็กที่เป็นแบบเดิมๆใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเหมือนกันกว่าที่จะเป็นที่ยอมรับสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ yes and Yes, and Sami, you can. Yeah, it's you must be quite tenacious and do a lot of work, because oftentimes if you settle for the first idea that you come up with, that might not be the best one, and you have to come up with a lot of ideas and be very harsh toward them. You must not fall in love with the first idea. You have to experiment and start over again, start from scratch. Yes. To get good enough material. Yes. It's not a fast track. Yes. คุณซามิบอกว่าต้องตั้งมั่นอย่างมากดื้อบอกว่าต้องทำงานเยอะมากๆนะคะไม่ใช่ว่าไอเดียแรกเราจะได้เลยบอกว่าอย่าหลงรักไอเดียแรกของตัวเองมากเกินไปไม่ใช่ว่ามีไอเดียมาไอเดียนึงแล้วก็ยึดอยู่อย่างนั้นให้หาหลายๆไอเดียให้ทดลองให้ให้ลองทางนู้นทางนี้จนกว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ Yes. And then when we make books, it's always very intuitive, and you have to make the book for yourself. If it doesn't amuse you or you don't like it, you just shouldn't think too much about the reader, because if you do that, you lose something. Yes. Of course, you have the subject, and the reason for the book is you have to be that when you start making a book. But as you are starting to create the content, you really should forget everything else and just think what works. And if you think too much about the reader, it's not a good thing. So it's about the puzzle, how to solve the problems and how to make it as good as possible. That's always the creative process, I think. Yeah. Yes. คุณไอโนะบอกว่านะคะต้องใช้สัญชาตญาณมากๆนะคะบอกว่าให้ทำหนังสือเพื่อตัวเองด้วยนะคะมันต้องเป็นหนังสือที่เราตื่นเต้นหนังสือที่เราชอบนะคะต้องไม่นึกถึงผู้อ่านมากจนเกินไปด้วยซ้ำนะคะถึงเราบอกว่าให้ค้นหาว่าอะไรที่มันเวิร์กอะไรที่มันดีที่สุดนะคะค่ะให้หาจนเจอนะคะแล้วคุณบอกว่าไอโนะเนี่ยแหละคือวิธีการสร้างสรรค์ของคุณไอโนะ
ค่ะ yes and never underestimate the children. They are clever. Yeah. And they like using their brains. Yes. So you can challenge them. You can offer them moments of realization. So don't be afraid of that. And if they don't get that at once, it's not you shouldn't worry about it, because for example, our books, the readers are from like 2 years to 12 years. So yes the little children get they look at the pictures, and the older ones get more about the verbal jokes. And so it's don't be afraid to use complex words or complex narratives or layered narratives. yes คุณอนุบอกว่าสิ่งสำคัญเลยคืออย่าดูถูกเด็กๆนะคะห้ามดูถูกเด็กๆเลยเพราะฉะนั้นงานสามารถใช้คำยาวๆใช้ภาพที่ละเอียดละออได้เลยเด็กผู้อ่านของตาตุปาตุเนี่ยค่ะมีตั้งแต่2 ถึง 12 ปีนะคะแต่ละช่วงอายุก็จะเห็นไม่เหมือนกันแล้วก็ถ้าเขาไม่เห็นเลเยอร์หรือว่าชั้นอะไรที่เราซ่อนเอาไว้ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าห้ามดูถูกเขาใส่ไปก่อนเหมือนว่าทำให้ท้าทายให้เต็มที่แล้วก็คุณบอกว่าเด็กๆเนี่ยฉลาดค่ะเขาจะรู้เขาจะมองเห็นค่ะ yes And you should, even though you don't want to think too much about the reader, you should think that why your book should exist at the first place. Is there some use for that book? With all the paper is used to print the book, and is it something that does it have something valuable in it, a unique perspective, or does it entertain or educate, or oftentimes you see children's books that are like more about the self-expression of the maker of the book. And it can oftentimes be quite thin yes with its subject matter. yes And you have to think big in a way, that what your book gives to the world in a way, or yes is it just about you, like yes like in a tiny sense of the word. yes คุณซามิบอกว่านะคะถึงแม้จะพูดว่าตอนทำงานเนี่ยให้นึกถึงผู้อ่านให้น้อยหน่อยเอาทำสิ่งที่ตัวเองตื่นเต้นที่ชอบแต่สุดท้ายแล้วเราต้องคิดว่าหนังสือของเราเนี่ยมีคุณค่าอะไรต่อโลกนี้ทำไมหนังสือเราต้องมีอยู่นะคะมันให้ความบันเทิงหรือว่าให้ประโยชน์หรือให้ความรู้ยังไงนะคะคุณอนุบอกว่าคุณซามิบอกว่าหนังสือเนี่ยค่ะหนังสือเด็กเนี่ยบางครั้งเนี่ยเล่าเรื่องผู้เขียนเรื่องราวชีวิตหรืออะไรของผู้เขียนพวกเนี้ยมันให้ตั้งคำถามว่าหนังสือเหล่าเนี้ยมีประโยชน์อย่างไรใครได้ประโยชน์บ้างสุดท้ายแล้วต้องกลับมาดูที่ว่าหนังสือของเราให้คุณค่าอะไรกับผู้อ่านบ้างค่ะ yes we have had a lot of feedback from the parents that they like Tatu and Patu books because it gives them we have all these little jokes and references that maybe just the adult can understand, and it entertains the adult reader also, and the child can sense it when a parent enjoys the reading process. So we think it's very important to entertain the whole family in a way, because it makes the reading experience so much more pleasurable, and it's like it comes from the heart, because oftentimes when a child has a favorite book, she or he wants it to be read like 1,000 times, and the parent can maybe get quite bored, and yes the reading process is like it's not
pleasurable for the adult, and the child can sense it, and it like ruins the experience, the moment together. That was thougthoughtful. Yes. คุณซามิบอกว่าในหนังสือตาตุปาตุนะคะจะซ่อนมุกผู้ใหญ่ไว้ด้วยภาพหรือมุกต่างๆที่ผู้ใหญ่เข้าใจไว้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะอ่านตาตุปาตุสนุกด้วยแล้วเด็กเนี่ยจะเซนส์ได้ว่าเด็กจะไม่เข้าใจอาจจะไม่เข้าใจมุกนั้นแต่เด็กจะเซนส์ได้ว่าพ่อแม่เนี่ยชอบอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วคุณซามิบอกว่าเวลาที่เด็กชอบอ่านหนังสือเล่มไหนเนี่ยเขาจะขอให้เราอ่านซ้ำๆถ้าพ่อแม่สนุกกับหนังสือเล่มนั้นด้วยอะเวลาที่อ่านนะคะกระบวนการอ่านจะมีความสุขทุกครั้งแล้วเด็กก็จะรับรู้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณซามิกับคุณไอโนะจะซ่อนไว้ให้เหมือนความบันเทิงไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยอะค่ะค่ะ Like in Thailand we have feedbacks from parents and they especially love the art inventions through time like this one with the history aspects and parents enjoy that very much. We got a lot of like messages from parents that we read it after the kids went to bed and we just sit and read it by That's great. ourselves and Great. so That's lovely to hear. yes a lot of comments from parents with this one. Okay. Yes. And it's okay if the child doesn't understand every joke. They can ask about it, and you can have this discussion. And it's when you have these discussions with the book, it helps to understand things and develops the brain, and you get language skills from that. Yes. And it's also sparks your curiosity. Yes. And you can Google it or find Yeah. more information about it if you don't know a word or a thing. So Yeah. I hope that it also helps to study different things. Yes. To encourage that. Yes. คุณซามิกับคุณไอโนะบอกว่าไม่เป็นไรเลยถ้าเด็กจะไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่างในหนังสือบางมุกหรือว่าความรู้ข้อมูลบางอย่างที่อยู่ในหนังสือนะคะเพราะว่าการที่ไม่เข้าใจเนี่ยทำให้เด็กได้ถามได้หักค้นหาต่อก็จะไปฝึกทักษะความสงสัยความอยากรู้การหาข้อมูลแล้วก็เพิ่มคลังคำศัพท์ของเด็กด้วยแล้วคุณไอโนะก็เสริมว่าคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถ Google ไปด้วยกันได้หาความรู้ไปด้วยกันได้นะคะไม่รู้ตรงไหนหาความรู้ไปด้วยกันค่ะ Yes so now we are going back to the questions from the readers and the kids and since this book came out last year we've got asked repeatedly about your bubble the invincible one Yeah. yes Kuplatum lujaks. yes lujaks ภาษาไทยนะคะฟองสบู่ที่แสนทนทาน and they said finally Patu found a mixture for the invincible bubble and something dropped in the secret ingredients and as a publisher I got asked all the time what was the secret ingredients that it is actually visible in the illustration. There's this tiny spider web. Yes. Beside the pot where he mixes the mixture, and spider web is very strong. Yes. So that is the secret ingredient. Oh. Yes. We got asked about that in Finland too. Yes. They asked a lot about this. So now the mom knows because we got contacted by moms. Please ask Aino and Sami for us. And this is an example of the things that we didn't want to explain it too much. Yes. We wanted it to be like discovered by oneself. Maybe it was a bit too difficult. Yeah, maybe. Yeah. Yes, but today we know.
Yeah. yes คำถามนะคะคำถามก็คือในเล่มสิ่งประดิษฐ์ย้อนยุคสุดเพี้ยนนะคะในหน้าฟองสบู่แสนทนทานนะคะตาตู่เขาประดิษฐ์ฟองสบู่นะคะที่ไม่แตกนะคะทีนี้เด็กๆในเรื่องเนี่ยเขียนว่าเป็นส่วนผสมลับนะคะเด็กๆก็ถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าส่วนผสมลับที่ทำให้ฟองสบู่ไม่แตกนะคะคืออะไรคุณไอโนะกับคุณซามิก็บอกว่าจริงๆคำตอบอะก็ซ่อนอยู่ในภาพในหนังสืออยู่แล้วก็ถ้าดูดีๆจะมีใยแมงมุมซ่อนอยู่นะคะคุณสามีบอกว่าใยแมงมุมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทนทานมากเลยนะคะแต่ถึงกระนั้นถ้าซ่อนไว้ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคแต่ตอนนี้ได้รู้แล้วนะคะแล้วสำนักพิมพ์ได้รับคำถามนี้เยอะมากเลยค่ะตั้งแต่หนังสือออกมาค่ะ yes and yes any more question from or comments and one question from like Thai bookmaker a Thai bookmaker in Mad Machines we can see a lot of like engineering like machine and Engineering. yeah and why do you put that into an idea for children's book I think the idea in the first place came from our earlier book, which was Tatu and Patu in the kindergarten. yes And we had this, the kids made themselves this strange machine from cardboard boxes. yes It was a machine. It was a wonder machine. It was the name. And then we thought that we would like to do something like that more. And then we came up with the idea that maybe we should do a whole book about strange machines. And we got this idea that maybe Tatu and Patu would try to solve our world's problems with their inventions. And the problem is that they think that the things that need solving in our world are a bit strange, that we actually don't need those machines, but Tatu and Patu think that we do. And but you can have all these fun things that are related to our daily life, and through that you can view our daily life from a fun perspective. yes คำถามก็คือในเล่มสิ่งประดิษฐ์สุดเพี้ยนนะคะเดี๋ยวนะคะนี่นะคะสิ่งประดิษฐ์สุดเพี้ยนนะคะมีไอเดียที่เป็นเหมือนเครื่องจักรนะคะแล้วก็เป็นเหมือนออกไปแนววิศวกรรมนะคะคำถามก็คือไอเดียเหล่านี้มาจากไหนนะคะคุณซามิบอกว่าก่อนหน้าเนี้ยค่ะก่อนหน้าเล่มสิ่งประดิษฐ์สุดเพี้ยนเนี่ยค่ะมันจะมีเล่มหนึ่งคือตาตุปาตุไปโรงเรียนอนุบาลนะคะแล้วในโรงเรียนอนุบาลเนี่ยก็มีการประดิษฐ์ของจากในเรื่องนะคะมีการประดิษฐ์ของจากกระดาษลูกฟูกแล้วก็พอได้ไอเดียนั้นแล้วก็เลยอยากจะขยายไอเดียคิดว่าน่าจะขยายไอเดียนั้นมาเป็นหนังสือได้โดยที่ตาตุปาตุเนี่ยค่ะก็อยากจะแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของทุกคนโดยที่ไม่รู้ว่าเครื่องนั้นน่ะจะใช้ได้หรือไม่ได้คุณซามิก็บอกว่าเป็นวิธีที่เราได้กลับไปมองชีวิตประจำวันของเราเนี่ยด้วยมุมมองที่สนุกสนานขึ้นนะคะ yes next question from audience advice for young Thai bookmakers what is the first thing you have to do in order to if you want to make books like for children like in a career sense. yes You mean? yes You have to I think the secret of any skill is to practice a lot, and you just have to write and draw a lot. And we both, Aino and me, we have done it since children,
Of course, you can start later on, but I think it takes a lot of work. And if you look at our earlier books, the illustrations are, I think, they are not so refined as they are today. Our skills have gone better during the years. So when we began, it's a learning process all the time, and it's just something that it's not like this. It's of course you can start and you have to start somewhere, but before you can get your book published, I think it takes a lot of like tries. You have to there's no other way than to do it, and it's just, it doesn't come from somewhere out there. You have to just roll your sleeves and start doing it. ค่ะคุณซามิบอกว่าต้องวาดรูปเยอะๆเลยค่ะเริ่มตั้งแต่เด็กเลยก็ได้ต้องเริ่มมาตั้งแต่เด็กแต่ถ้าไม่เริ่มตั้งแต่เด็กก็ไม่เป็นไรแต่ว่าต้องวาดเยอะๆมากๆให้สังเกตว่างานช่วงแรกๆของคุณไอโนะและคุณซามิก็จะไม่ได้ละเอียดละออเหมือนงานยุคหลังๆนะคะในช่วงเวลาที่เขาผ่านมาเนี่ยงานของเขาก็ค่อยๆดีขึ้นเช่นกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องลงแรงนะคะทุกอย่างใช้พลังงานทุกอย่างต้องลงแรงค่ะ yes And Yeah, let sorry. people read and see your manuscript and Yes. and get many comments about that before you even send it to the publisher, yes because and let it rest for a while and then think what it's, and because when you send something to the publisher, it don't just try with the first version. Just make a lot of Yeah. work and have comments about it and create it further and think if it's what other things there would be that makes it even better. And yeah, And our route to getting published was to do illustrations for other authors. And I know during the studying in Lahti Design Institute, I know also showed her work to different publishers, and finally got. yeah, if you get rejected, you have to try again and do something new. And if it's something that you really love to do, and you feel like you are destined to be a children's book maker, and you have the skills and passion for it, you shouldn't just give up from the first rejection. คุณไอโนะบอกว่าวาดนะคะวาดเยอะๆวาดแล้วพักไว้แล้วไปหาคอมเมนต์ให้คนคอมเมนต์คนอ่านแล้วพัฒนาก่อนแล้วถึงจะไปหาสำนักพิมพ์นะคะพัฒนาให้ที่สุดก่อนเท่าที่จะทำได้จนถึงไปหาสำนักพิมพ์อย่าไปด้วยร่างแรกคือเราทำให้เต็มที่ก่อนสังเกตว่าทั้งสองท่านจะพูดถึงการลงแรงอย่างมากนะคะคือลงแรงให้เต็มที่พัฒนาให้เต็มที่ก่อนถึงไปหาสำนักพิมพ์นะคะแล้วคุณซามิบอกว่าตอนที่ให้ลองถูกปฏิเสธก็ไม่เป็นไรนะคะคุณซามิเล่าถึงตอนที่คุณไอโนะอยู่ที่ละตินะคะที่โรงเรียนกราฟิกดีไซน์นะคะก็วาดภาพประกอบให้นักเขียนท่านอื่นก่อนแล้วตอนที่ส่งพอร์ตเนี่ยค่ะอย่าส่งถ้าถูกปฏิเสธครั้งแรกอย่าเพิ่งถอดใจส่งไปเรื่อยๆนะคะพัฒนาไปส่งไปทำไปเรื่อยๆถ้าคุณรู้สึกว่าชอบแล้วก็เกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ก็ขอให้ทำไปโดยถึงที่สุดแล้วก็ไม่มีคำว่ายอมแพ้ค่ะค่ะ and on to next question Can I add to that? Yes, yes. We believe that you have to recognize that why do you want to be a children's book author? Because if it's about being an author, you know, like you'd like to have that profession versus that
that you just want to do the like the what's the word, the you want to do stories, and it's in you. It's a different thing. That it's if you just want to be an author, to become an author, it's very superficial. And for example, us, it's we don't think ourselves as authors in a way. We are always here, and we just practice our profession, and only when we go to like a book fair, we in a way realize, okay, people see us as authors, and we are more like we're just practitioners of this particular skill in a way, and we love it. Yes. คุณซามิบอกว่าให้ถามตัวเองว่าอยากเป็นนักเขียนเพราะอะไรเป็นนักเขียนหนังสือเด็กเพราะอะไรเพราะว่าอยากเป็นนักเขียนหรือเปล่าหรือว่ามีเรื่องที่จะเล่าอยากจะเล่าเรื่องที่อยู่ในตัวเราออกมาคุณซามิบอกว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นนักเขียนเพราะเขาก็อยู่บ้านเนี่ยอยู่ตลอดเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ทำงานฝึกทักษะตัวเองที่ชอบเนี่ยให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันมีแค่ตอนไปงานหนังสือหรือบุ๊กแฟร์เท่านั้นเองที่มีคนมาบอกว่าอ๋อคุณเป็นนักเขียนที่จะรู้สึกว่าอ๋อนี่ฉันเป็นนักเขียนแต่จริงๆคุณสามีก็บอกว่าก็คือการทำงานในแต่ละวันเป็นการฝึกทักษะให้เพิ่มพูนขึ้นในแต่ละวันค่ะ Yes that was impressive for me to hear. Yes, we to hear that the main focus is at the work, and you take out like other things that's not quite important. Yeah, Yes. we take a lot of pride in our work, but it's more like it's more connected to the skill and professionalism in a way, not to the like the author thing, you know. Yes. เขาบอกว่าถึงจะพูดอย่างนี้แต่เขาก็ภาคภูมิใจในงานของในงานของตัวเองนะคะแต่ว่าเป็นในเชิงที่เขาได้สร้างสรรค์งานขึ้นมาไม่ใช่ว่าในเชิงว่าเราได้เป็นอะไรหรือว่าคำปะหน้าต่างๆค่ะ Yes. So now I've got a lot of messages to you and a lot of questions. So in Finland, is there any experimental room or house of Tatu Patu that we can go visit? This is from the audience. Well, actually, we've been asked for that, and but there is this problem that we are so difficult we are so busy with our books. Yeah, so it's if there would be a like Tatu and Patu house, it would have to be done in the same way that the books. So it kind of has to have this content as good as Content. Content. Huge. Content that the books. So we had to like write the house, you know, make the manuscript for the house. Yes. That it's only like the place where to jump, and you know there has to be some idea behind the house. So that's why we haven't done it, because it takes our time. All our time goes to the books. Yes. So there have been a couple of contacts that we have actually thought about it, and have some meetings about it, but we declined it. Yeah, so sorry, there is no place, and also not many merchandise products. Also, or it's all about the books, not about the stuff around it. Yeah. Yes. Well, actually, there is one escape room here in Sastamala, in our which has Tatu and Patu theme, but it's just this one room. Yes. Could you explain more about the escape room? I have seen it, but
What You mean what, the concept of escape room? yeah, what is it? Yes, it's like a game. You go into a room and you have 1 hour to solve all the puzzles and problems. You have, for example, like combination locks. You have to figure out the code, and there's lots of different tasks you have to solve before you get out. And you have the 1 hour time limit. So it's a lot of fun. It's very exciting. Yes. So after the pandemic, like prepare for Thai tourists. in Well, it's Sastamala, only you one said. room in a very old city, so Yeah. You said in Sastamala, right? in Sastamala. Yeah. Yeah. Okay. ค่ะคำถามนะคะ คือ มีส่วน มีส่วนสนุกหรือว่ามีห้องสถานที่ที่เกี่ยวกับตาตุปาตุในฟินแลนด์ให้ไปเที่ยวไหมนะคะ คุณไอโนะบอกว่าถ้าจะทำสถานที่แบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็อยากจะดีไซน์ให้เหมือนในหนังสือเลยอยากจะคิดให้เต็มที่ แต่ปัญหาคือพลังและเวลาตอนนี้เอาไปใส่ในหนังสือทั้งหมดนะคะ เคยได้รับมีข้อเสนอเคยมีการคุยเรื่องนี้แต่ว่าก็ได้ปฏิเสธไปเพราะว่าอยากให้เวลาทั้งหมดไปกับหนังสือก็นะคะแล้วก็พรอดักต์ต่างๆด้วยนะคะคือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับตาตุกๆก็ปฏิเสธเพราะว่าคิดว่าหนังสือก็เพียงพอแล้วนะคะแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับตาตุกๆแล้วเป็นสถานที่ให้มาได้ก็คือชื่อว่า Escape Room นะคะ Escape Room เนี่ยเหมือนเป็นห้องที่เหมือนให้มาไขปริศนาเป็นห้องแค่ห้องเดียวนะคะอยู่ในเมืองชื่อ Sastamala นะคะ Sastamala เนี่ยอยู่ทางตะวันตกของฟินแลนด์นะคะเป็นเหมือนให้มาไขปัญหาแก้ปัญหานะคะแต่มีห้องเดียวจริงๆ ค่ะค่ะก็เมื่อกี้ได้แซวว่าเตรียมตัวรับนักท่องเที่ยวไทยนะคะแต่คุณสามีบอกว่ามีแค่ห้องเดียว there's only one room of this yeah but you have Hera Hakkarainen in Sastamala Yes, Mauri Kunnas has this what is it called Yes, Mauri Kunnas is this the most famous Finnish children's book author. Yes. And actually we have we live in his childhood home. This one here is the house where he was born in. We are friends, so we managed to buy this house from him. Yeah, I have read about that somewhere. Yeah. พูดถึงเมือง Sastamala นะคะมันจะมีสถานที่ที่มาจากหนังสือเด็กอีกเล่มหนึ่งของฟินแลนด์นะคะซึ่งเป็นนักเขียนชื่อคุณ Mauri Kunnas นะคะซึ่งเป็นนักเขียนรุ่นใหญ่ที่เป็นที่รักของชาวฟินแลนด์เหมือนกันนะคะแล้วคุณสามีก็เล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยว่าบ้านที่คุณสามีอยู่ในตอนนี้ก็เป็นบ้านวัยเด็กของคุณ Mauri นะคะซึ่งได้มานะคะซื้อมานะคะค่ะ Yes and on to next question and in your stories it is a way fiction but your machines or the machines the details look very real and where are the ideas of this kind of storytelling those machines are imaginary, yes, but we both have always liked children's books that has this clarity in a way that you can understand everything that's in the pictures. It's very frustrating to see, for example, an image of some like construction site machine or something like that, and you can clearly see that the illustrator hasn't actually properly looked at the machine and doesn't know what there should be in that machine, and that's very frustrating. It's always been,
we love that if you portray something complex, that you have yourself thought through it properly, and Yes. you understand what there should be, and you show that in the picture, that you can find things that are related to each other, and you may also understand how it works, how the different parts relate to each other and what they do. And in our machines we wanted to have like little stories in a way that you can follow the path Yes. of the things, and Yes. this it's hard to point because it's Yeah, mirrored. yeah. This thing here throws the unwanted food product away, and Yes. then the food gets and we wanted to solve all these how even though it's imaginary, you have to have a way to use it, and you have to understand how to use it, and you have all these practical things here, and it could work in a way. And even when they are like really strange, we want that all these things actually could fit into those classes. It's Yes. possible. Yes. And it's very frustrating if it's done wrong, Yeah. that couldn't Yeah. work. Yes. And we want to have we want to give the satisfaction of realizing how it works. Yes. And so we used a lot of time for the design. Yes. For that reason. And Yes. Sami has a good eye for everything technical, and he studies things thoroughly before making it. So Yes. he takes pictures and studies from the internet and everything, so that they really good work, kind of. Yes. Like you research before you draw. Yeah. คุณซามิบอกว่านะคะถึงแม้เครื่องจักรจะเป็นเหมือนเครื่องในจินตนาการ แต่ก็ยังอยากให้เห็นรายละเอียดและความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆที่ผู้อ่านจะเข้าใจได้ว่าเครื่องนี้ทำงานยังไงนะคะคุณซามิยกตัวอย่างว่าบางทีหนังสือเด็กเนี่ยเราเห็นว่าเช่นเป็นภาพไซต์ก่อสร้างหรือว่าเป็นเครื่องจักรต่างๆแต่เป็นการวาดแบบไม่ลงรายละเอียดแล้วเครื่องนั้นน่ะดูจากภาพเนี่ยไม่รู้ว่าทำงานยังไงและอันนั้นน่ะสำหรับเขามันน่าหงุดหงิดมากเพราะฉะนั้นเขาจะวาดให้เห็นเหมือนที่ยกตัวอย่างเครื่องกำจัดอาหารที่ไม่ชอบเมื่อกี้ค่ะคนอ่านก็จะเข้าใจเลยว่าอาหารจะไปตามสายพานแล้วก็จะเด้งอาหารที่ไม่ชอบออกมาคือเห็นการทำงานเข้าใจขั้นตอนของเครื่องนั้นน่ะค่ะอยากให้คนอ่านเข้าใจในแบบนี้แล้วคุณไอโนะก็เสริมว่าคุณซามิเนี่ยเป็นนักวาดภาพเทคนิคที่ดีมากแล้วจะชอบหาข้อมูลก่อนไปถ่ายรูปเครื่องต่างๆไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาดูว่าเครื่องนี้รายละเอียดเป็นยังไงก่อนที่จะวาดค่ะ Yes And it's I have always had an eye for the technical details, and that's always interested me. But I've always had a really hard time illustrating people and characters. And for example, when we started, Aino had to like make faces and postures for me, like act, and as a model. And I tried to capture Tatu and Patu, and she said to me that make them more fun and more like you have to have clear expressions, and I was struggling with that. Yes and คุณซามิบอกว่าชอบและถนัดการวาดเครื่องจักรต่างๆกลไกต่างๆมากแต่ว่าเวลาวาดคนเนี่ยค่ะจะถนัดเครื่องจักรมากกว่าเวลาวาดคนเนี่ยคุณไอโนะจะต้องเป็นแบบให้ต้องทำท่าแล้วก็จะส่งกันกลับไปกลับมาว่าทำท่าอย่างงู้นสิเอาไปสุดอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทดลองเป็นแบบให้กันค่ะ Yes and in your opinion what is the charm of Tatu and Patu that kids around the world enjoy in your opinion
Sorry, what are the qualities of Tatu Patu, and what are the special thing about Tatu Patu that kids enjoy, in your opinion? I think maybe one thing is that often children know better what's supposed to do, so they're like, oh my god, what are they doing now? So they get that perspective to the book that they're oh no, what they are doing now. Yes. So it's fun because they are in a kind of cleverer than the boys. But through that we can also teach things, so that and teach them to think differently and to give a new perspective to things. Maybe that is something that they are that they are outsiders. Yeah. Yes. That the main idea of the book series is about that, and I think that's the clue about everything. Yes. Yeah. คุณไอโนะบอกว่าที่เราสนุกเพราะว่าที่ผู้อ่านไม่ว่าที่ไหนสนุกก็เพราะว่าเรารู้ว่าตาตัวเนี่ยชอบทำอะไรเปิดๆเรารู้ว่าสิ่งที่ถูกคืออะไรแล้วเราจะรู้สึกดีกับตัวเองนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะว่าจริงๆต้องทำแบบนี้สิแต่ในขณะเดียวกันในเรื่องเนี้ยค่ะความผิดความถูกเนี่ยมันก็ได้สอนให้เด็กมองอะไรที่ต่างไปได้มองการทำบางอย่างที่ต่างไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ yes and this is the comment from a parent. She said, "My daughter enjoys Tatu and Patu very much. We are fans, and we would love to have this kind of imagination too." Yes, and Thank you. if Tatu and Patu were to go on a one trip, what would you like them to go travel? This is from the audience. I don't know. It doesn't matter in a way because wherever they go, they get they have the same amount of excitement about anything, and I think it's also in a way a good life lesson because you can enjoy even the littlest things, and you have all these great things around you also. You don't have to go far to get like big experiences in a way. You can go to the nearby forest and find a strange looking mushroom or something like that. Yes, that's the book about going to the yard. Yeah. To your own yard. Yeah. And do things there, just like how nice it's just to big make flowers. some flowers and Yes. and just ordinary things. I think that's you don't have to travel far. Yes. And this is like we have a snow here in Finland, so Yes. you can play with snow, and this book is all about this. Just near you is so much to do. Yes. You don't have to go far. Yes. And to do those sand cakes. Yes. Yes. คุณไอโนและคุณซามิบอกว่าจริงๆไม่ต้องไปไกลนะคะรอบๆตัวทุกที่ถ้ามองดีๆก็จะมีเรื่องสนุกอยู่แล้วก็ได้ยกตัวอย่างเป็นเล่มตาตุปาตุที่อยู่ในเหมือนแบ็กยาร์ดเป็นสวนสนามสวนหลังบ้านอะไรเงี้ยค่ะหาเรื่องสนุกๆทำอย่างเงี้ยค่ะว่าเรื่องใกล้ๆตัวเรายกตัวอย่างเช่นถ้าฤดูที่มีหิมะก็เล่นหิมะหรือว่าฤดูร้อนก็เล่นทรายรอบๆตัวเรามีเรื่องสนุกอยู่เสมอค่ะso last question from the audience if you were to design a COVID-19 protection machine how would it look like? That's a big responsibility. Yes. I think it might be complicated and
too large to be actually practical, but it probably would have all these things to show you what is the proper distance from other people, and have all kinds of protective shields and stuff like that, and maybe wheels so that you can take it around. And actually this I showed you earlier this early sketch. Maybe you could have this house thing and like plexiglass in front of it, and you have everything that you need, but you can go places safely. You can make some coffee or during. You don't have to invite friends to your home. You can take your home with you. ค่ะก็คำถามก็คือถ้าออกแบบเครื่องป้องกันโควิด -19 ได้ทั้งสองจะออกแบบเป็นยังไงนะคะตอนแรกคุณซามิก็บอกว่ามันคงจะใหญ่มากแล้วก็อาจจะเป็นเหมือนมีเกราะมีล้อเพื่อให้เราเคลื่อนที่ได้นะคะแต่ไปๆมาๆก็บอกว่าหรืออาจจะเหมือนเครื่องที่เคยคิดไว้แล้วก็คือเป็นบ้านที่อยู่รอบตัวเราแต่อาจจะติดกระจกติดอะไรเข้าไปเพื่อที่เราจะเดินทางไปไหนมาได้เจอเพื่อนได้นะคะ Yes and lastly and from your fans it read my son loves Tatu and Patu very much. He asked me to read it over and over, and nice to see you both today. Can't wait for the new one. Yes. It was so nice to be here. Yes. Yes. Thanks been for a pleasure. asking us. Yes, and before we go, could you give a few words to Thai fans? The kids are listening now. Keep on reading and imagining. Imagination is it's very important. Keep on drawing those excellent machines. We have looked at them. So Yes. Yes. คุณซานุยบอกว่าให้อ่านหนังสืออย่าหยุดนะคะอ่านต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ให้จินตนาการอย่าหยุดเลยนะคะส่วนคุณไอโนะบอกว่าให้วาดสิ่งประดิษฐ์สุดเพี้ยนมาอีกนะคะชอบดูทั้งสองท่านดูอยู่ตลอดนะคะทั้งทางเพจของเราแล้วก็บางทีเราก็ส่งให้ด้วยนะคะค่ะ Yes so today we would like to thank you very much for your time and it has been very wonderful in Thailand with Tatu and Patu because the kids enjoy it very much and it's something new in Thailand somehow it's very new and parents are enjoying the books very much too and they speak about their reading time so it's their quality time and they have been enjoying that very much and so thank you for your hard work and we appreciate it here in Thailand and when the pandemic is over we hope to see you in Thailand so thank you very much it means a lot to us to hear this. Yes really does. Yes and thank you and kiitos paljon Kiitos paljon. Kiitos paljon and thank you yes แล้วก็ค่ะ and วันนี้นะคะเราก็ต้องขอบคุณนะคะคุณซามิและคุณไอโนะนะคะแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมเสวนากับเรานะคะรวมไปถึงคุณกิตติรัตน์นะคะท่านผู้อำนวยการ TK Park นะคะและท่านรองทูตนะคะมิก้าโตมิจากสถานทูตฟินแลนด์นะคะแล้วก็หวังว่างานเสวนาในวันนี้นะคะจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของวัฒนธรรมการอ่านหรือความร่วมมือหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นต่อไปที่จะทำให้เราเกิดบรรยากาศแห่งการอ่านการคิดการสร้างสรรค์ขึ้นต่อไปในหมู่เด็กๆผู้อ่านชาวไทยนะคะก็ในฐานะตัวแทนของ TK Park นะคะแล้วก็สำนักพิมพ์นาวานะคะขอบคุณนะคะผู้อ่านทุกท่านนะคะที่ร่วมฟังเสวนาในวันนี้แล้วก็ที่สนุกกับหนังสือตาตุและปาตุนะคะขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณ TK Park ที่จัดงานในวันนี้ด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ